Och dëst Joer kann een an der Chrëschtzäit eng ganz speziell Ausstellung zu Esch an der Grenzer Kierch kucke goen. Do si Krëppecher aus der ganzer Welt ausgestallt. De Paul Nilles stellt an der Grenzer Kierch aus. Hie sammelt Krëppecher aus aller Welt. Wou zum Beispill déi aus net esou chrëschtleche Länner hierkommen, huet hien eis erkläert. Mir hunn zum Beispill déi aus Japan, déi kënnt iwwert Paräis, well ech do op engem Invitatioun war vun enger Damm, déi och do an enger Kierch Krëppen ausgestallt huet. An déi hunn zoufälleg déi japanesch Krëpp do verkaaft an do hunn ech déi dunn opkaaft. Déi aus net chrëschtleche Länner, déi fënnt een iergendwou. Op engem Moart oder iergendwéi, iergendwéi fënnt een se. Déi Këschten an Béchsen a Stëpp, dat ass alles Drëtt Welt. Dat gëtt do vun Organisatioune gemat, wou d'Leit dann déi Béchsen, déi d'Touristen ewechgeheien, oprafen an dorauser dann geléiert gi fir iergendeppes ze maachen, fir Suen ze verdingen. Wat erwaart der Äech an der Zukunft? Bah, wann sech eppes fënnt vun engem Land, wat ech net hunn, sinn ech selbstverständlech Preneur. Ech versiche fir d'Kulturjoer 22 hei zu Esch esou vill wéi méiglech där Länner ze kréien, wou och Bierger zu Esch wunnen, fir datt mer eventuell do kënnen en neit Buch maachen, wou ech e bestëmmtene Projet hunn, wou et awer nach ze fréi ass fir driwwer ze schwätzen. Insgesamt sinn an der Sacré-Cœur-Kierch zu Esch ganzer 111 Krëppecher ausgestallt, déi der iech nach bis den éischte Januar am Kader vun der Expo 111 Pays, 111 Merveilles ukucke kënnt.